Dilolostro YouTube channel laha hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa mampela hi bombisa ririmi reru. Xana matikhomelo ya xiyimbeleri xongi munhu wa munhu ma nga n'wi onhela kumbe xana ku n'wi pfuna tanihi xiyimbeleriki? Hi ku loko hi langutini swi tikomba nga ku xongi munhu wa munhu u ti rhambela valala vo tala kumbe xana u endla vuntswaka eka vanhu vo tala, leswi hi ku vona ka hina hi vona ku ingaku swi nga tshuka swi n'wi onherile. Hi ta tsundzuka leswaku a hi khale xongi munhu wa munhu a ha ku endla vuntswaka eka Limpopo Poison. Ha swi tiva leswaku ri xongi munhu wa munhu u na beef na xiyimbeleri Rhangani the producer, kambe so nghenisi na Limpopo Poison kwalaya. Xana mi vona ingaku swi nga tshuka swi n'wi pfunini loko Limpopo Poison yo vuya ehenhla ka yena va sungula ku n'wi bifa ke? Swi ta n'wi onhela kumbe xana swi ta n'wi pfuna ke? Mina hi ku vona ka mina ni vona ingaku swi nga tshuka swi n'wi onherile, hi mhaka ya ku nkarhi wun'wanyana loko vanhu va tshuka va ku bifini va ku bifela ku va va ku yisa hansi kumbe xana ku va va ku wisa, so swi nga tshuka swi n'wi onhelini hi ndlela yaleyo. Kasi hi ta tsundzuka leswaku ri a nga endlangi vuntswaka ntsena eka Limpopo Poison, u tlhela a endla vuntswaka eka xiyimbeleri Oscar Makamu endzhaku loko Oscar Makamu a karhi a xavisa ti-CD na ti-USB, laha a nga kombisa leswaku ya ha ri kona nqambi ya ku xavisa ti-USB ke, tanihiloko yena a nga kombisa leswaku u endla mali yo tala online kumbexani ku xavisa vunanga eka swiyenge swa mabulu swa manguva lamawani. Kasi u tlhele a tlula na milenge na xiyimbeleri King Tsonga. Ku nga ri sweswo ntsena, swi tikomba ingaku u ti vangela valala ni le ka vaseketeri kumbexani valandzeri va vunanga bya Xitsonga. Xana a swi nga n'wi onheliki ke? Mi ta hi nyika mavonelo ya n'wini eka xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo. Leswi hi la ta avelana na n'wini eka Dilolostro YouTube channel. Laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini, leyi i channel ya n'wina ya ka Gaga.